Nga'ay ho, salikaka, ci Canglah Peloh ko ngangan no mako. Nanay a malacecay ko faloco' no mita a minengneng to no 'Amis no Pangcah a ratohan. Nanay haw sa kini masinanot a masarocod paini no mako. Pa'ayaw to niyan haw, ira haw sapikihar to no mita to i tokayay a 'orip no salikaka to no mita. Itini tona 新北市 ira tona 新店 hananay a sofalan. Itini tona lakelala nira haw, iraay kona 溪洲 hananay a paniyaro'an. Tahiniay to i mo^tep a mihecaan ko kafolaw to nangra ato longocan to no salikaka to itini kafafaw. Iki hani cecay a so'otan ira ko mo^tep a mihecaan haw, iraay to ko pisaparod nangra itini a maro'. Itini tona sakatosa to nara a rayarayan to tayal itini haw, marekoay to. Nengneng han iraay ko no to'as to no mita a laloma'an to tini, ato o pasilsilan to nangra to silosidan. Ona 新北市 a sifo, ira ko patalahekal to no nira tona mikiloan to no nira tona ika to niyan. A matato'ot cangra itini a misaparod a mipatapedoh to niyan to pinangan nara to tadamaanay a romi'adan. 被逼着要你搬家的时候，这些人都还在，既淹水又失火的，为什么他还在？主要是这些人，他是真的把这个地方 当成家。 Itini kacifo'isan to dadaya, iraay ko paratohan to nara tona ika to niyan itini i 新北市 新店区 hananay a sofalan. To patireng nira to no Pangcah no 'Amis hananay tona 溪洲 a paniyaro'an to kilo no nira a ikaan. I cowa akiya ko pahiseraan to no mako to laloma'an yo sanay a ikaan. Iraay kalacecay nara to sapitapedohaw to itiniay tona 溪洲 hananay a pinangan to kasarayray to 'oripan tona palaan. Itini tona sakatosa to nira to sapalefod to tatayalen. O itiniay sato finawlan, pasayni han to nira itini tona 麦克风 a patalahekal to radiwan to sapatakosaw to nangra to kahemek nona nafaloco'an. 那在这里要感谢我们新北市政府，在相关的工程里面突破万难。这个第二期工程啊，流标好几次。那原来我们中央核定2100多万，最后好像不够，所以再提升到2800多万，才顺利的完工。 Tona sakatosa a rayarayan no nara to palefod to tatayalen. Matiya, no mita o misaPangcahay misa'Amisay hananay to no to'as ho a laloma'an hananay. O satadamaanay a patiyaman to kalisawatan a pasilsil to kasahira to silosidan. Roma sato o paherekan to to paliding itini. Orasaka, ona 新北市 a 原民局, o sapainiaw to nira itini tona palaan, pinangan to itini to 新北市 hananay kasahira to piserangawan to no tireng. Onian ko sakafana' to no mihalhalay a tatayni, pinangan no tiniay i tokay hananay o 原住民, nano tiya ho kafolaw to nangra ato pinangan to 'orip to. 在明年也编了将近800万的经费，我们要来帮助溪洲我们这个园区啊，能够发展这个地方创生哦。那当然，明年开始，我想我们原民局跟我们经发局都会参与啊，主要还是培力，人力的培力。 Tona patireng to 溪洲 hananay a paniyaro'an itini haw, pinangan to itini i kasatokay to tafacoan to ko patosokan ito. Ona 新北市 a sifoan haw, ira to ko pinanay to nira no hakowa sato, nga'ayay to ko picomahad to nira, ato pitatongod to to sarangawan no tireng. Itini tona 溪洲 hananay paniyaro'an, a malenak a matenak itini tona 新店溪 hananay a lakelalan to no nira, to sapicomahad no tireng hananay a sarangawan tini haw, tahira san i da'oc, awaay ko tolas. Ona ratohan ci Canglah mikawicay to sowal. Tahiniay to i 20 a mihecaan to sapilaheciaw nara a citodong tona kikaan tona sotah. Tahiniay i 304 a papidaan ko sakatayal to niyan itini Natawlan hananay tona paniyaro'an to kasa'opoan to nara itini piserangawan. Itini 12 a fafoladan 13 a romi'adan haw, iraay ko pawacay to no polong no salikaka itini haw, o kahalamhaman hitatalaan nara to kamatini. Ona sikawasay haw tatoy saan to papah no pawli ato ona pah. Itini tona patirengan to Natawran hananay a kalisawaten. Ira ko pifahfah nira to sapitapedoh. Caay ka edeng aca to sapatakos to mato'asay tona kahemekan a ratohen. Roma sato, nanay haw kini itini tona tayalan to nira haw matapedohay ito a rihaday. 万事圆满。 Ira ko paini to nona tapang no paniyaro'an. Na itiya ho tona kalalikid itini haw, na itiniay to tona Natawran 阿美文化馆 hananay kaitinian. Ikor sato haw sa'aloman, sa'aloman sato ko tamdaw a malinah a tatayni itini tona 南昌 hananay to paherekan no ningra to paliding. Nikawrira, anini ira ko pimet nona rikecan to niyaan ato caay ka citodong ko niyaro' to niyaan to a sota'an yo sanay. Tahiniay to i 20 a mihecaan ko pisaliflifet to niyaan. Iki hani to papatireng cangra itini. O niyaan haw o dadahkatan no finawlan to to pitatala ito. 在历经多年的争取，这个南昌停车场为部落基金会所使用地，历经了这么多任的头目，这么多任的民意或以及县长、乡长，直到今天有一个动土，非常的开心。 Pinangan itini tona Natawran hananay tona paherekan to paliding. Adihay kasasifosifod no ningra to kikaan. Orasaka, nayar sananay sakacitodong to niyaan a sota'an. O niyaan ko caay ka nga' nara a citodong a mapaini to sakatosa a rayrayan tona 花东基金 hananay a sapidama. Kirami, kasahira no cifaloco'ay a midama to kamatini haw, paikor sato, ona sorotan to tahiniay i 30149 a papidaan ko sakacitodong nara a patireng. 105到112年的核定的经费呢，有4亿5700多万元啊。那目前呢，已经完工了21个，其他我们还要再努力。期待我们的基会所都可以如期如质来完工。 不用经过县政府，不用经过县议会，直接拨到乡公所基本设施维持费。这个就是运用我这30年的行政的历练，对预算的了解，所以才可以去沟通协调。 现在还有五处还在正在兴建当中，工程当中，唯有我们的那兜兰部落没有用花东基金的，所以这个是非常非常不容易的。 Ona kalisawaten itini i Natawran hananay, o tatahini i 400 a pingan ko kakahad to nira. To pisamamaanan no finawlan itini to kadkadan to nara a citodong. Mahakowa sato ira to ko pisalisinan to itini. Ato kasahira to kalisawaten to itini a pilakakawaan. Pinangan to nakadkadan roma a mihecaan itini 11 a fafoladan a mareko. Ona ratohen ci Canglah mikawicay to sowal. Ona 原民会, iraay ko parofasarawan to nira a patenak to caciyaw no tireng hananay a kadkadan itini kiwkay. Na itini ira pasa'amis tahini san i pasatimol to niyan, iraay ko kalisawad nangra to lawacan. Paikor sato tatahini itini i Takaw, i Hito hananay a sofalan. 'Aloman ko citodongay to tayal hananay a matayal itini kiwkay. A patalahekal cangra to longocan to nara. 最核心的价值是，请你们用族语讲道，请你们用族语唱诗歌。只要你是推动这个原来的族语的教会的话，都符合我们讲义计划。 Na itini sakapito a fafoladan pitekaan a romi'adan haw, o pinangan to no mita o Yincumin hananay a kiwkayan, to sapatenak to caciyaw no tireng hananay, iraay ko sapadahof to niyan a kadkadan. Ona 原民会, iraay ko patalahekalan to nira to kasasofal to lawacan to niyan. Paikor sato haw tatahini itini tona Takaw i Hito. Kasahira to citodongay to tayal itini i kiwkay. Adihay kasasini to nara to kaforawan to sapilaheci tona demakan. Matiya ona fangcalay codad hananay to sapifalic to caciyaw, Wataay to ko sakacitodong to nian a patorod a cima cifaloco'ay. Ona mimingay a kiwkayan haw, awaay ko pinangan to nara to sapipatorod to sakatayal to. Roma sato, itini kasalomalomaan to kasasini to to caciyaw to no tireng haw to pilihay. O cacitodong to nian a mapata'of hakiya, sanay to ko longocan to nara. 比如各团体的礼拜，你可以转换到这个家庭聚会了，因为我们家庭聚会更需要这个互相的这个，用我们的语言来讲啊。 提到的那个团契这一块，家庭聚会算不算？算了。你的松年团契、青年团契，通过家庭聚会的方式来进行，其实都算，也在我们的奖励的项目里面啊。在翻译这一块，其实我们也有在补助出版翻译这一块。 Nikawrira, itini to pitilid tona fangcalay a codad hananay haw, nengneng han tona tilidan to no nira tonian, iraay a ma'araw ko no itiniay i picodadan to. Onian o pitilid to 公文 hananay, ato itiniay to no kiwkay hananay a pinangan. Onian to ka sida'itan a maforifor a maforaw to pitilid no salikaka to fangcalay codad. 中台大、南台到台东的一个 Q， 硬要用逗点。我们中台湾，我们来香的，把 K 又用那个逗点。那这个就是会对我们的后代子孙是一个很大的一个挑战跟一个混淆。 那我们有跟就是北中南东排的老师一起做一些共识，包括排湾语推组织，那也是尊重我们教会圣经公会现在用的版本。我们是建议说，其实也可以考虑用并列的方式呈现。 那其实同时也可以让我们的教友们认识说，这个是我们学校用的版本，或教育用的，或公告版。 To picomahad itini i kiwkay to sapatenak to caciyaw hananay haw, adihay ko mimingay a kiwkayan to longocan to nara. Iraay ko kaforiforan to sapilaheci tona tayalan to nian hananay a sapitomadaw. To kamatini, ona 原民会 ira to ko patefo no nira to sowalan. O sakimokimoren ho konian a mirahoday to tayalan. Nanay hakini to sapipatenak to caciyawan hananay itini i kiwkay, matatodong to sakacitodong no itiniay i kasahira no kiwkayan. Wa itini 143 a mihecaan to sapacekil to nian a dahofan haw. Wa itini 12 a fafoladan, 25 no romi'adan a miteka to pisinsi to no kiwkay. Ona ratohan ci Canglah mikawcay to sowal. Itini i Posong tona Madawdaw a Yakofaan, iraay ko patenakan to nira to sapipalofasaraw to sowal to no mita. Itini tona nian haw, iraay aca ko pipa'olic no nira to sapi'awid to nian. Caka deng aca sapatenak nira to caciyaw i ca. Roma sato haw, itini kasahira to pitooran to no mita to kiwkay, ira kasasiniini to no nira. Roma saca haw, itini haw, iraay ko pacasan to dafongan yo sananay to, iraay ko pasisilan no nira to paliwalan itini. Pakaynien to no tireng to a caciyawan to sapikansiyasay nangra itini tona kalisawadan. Itini tona Madawdaw, 35ay no kasahira no kiwkayan. Matiya onian o Haloliya, onian o Ciwlo, ato onian o Tensokiw a kiwkayan. Sasinanot san a masarocod ko kasatisil to nangra. A matatood to no tireng to tosaay a sapi'olic a radiwan. O kahacecay to no nira haw, onian aca no tireng a caciyawan ko sapi'olic to no nira. Kasahira no kiwkayan, wataay to kasinanot nara a misarocod to sapipa'olic to nara. Ya sakacecay niyam a radiw haw i, o masidayay ko sili sanay. O imi no niyan haw i, o masiwalaay ci Yisan a tamdaw, patikolen a mikilim, o ha malawawa to no Kawas, kora imi no raradiw to la. To sapicomahadaw to no tireng to a caciyawan hananay a patenak i kasahirahira no sofalan. Ona 原民会 anini a mihecaan haw, ira ko padatengan to no nira a patahekal pinangan no 原住民 hananay a kasahira no kiwkayan. Ira ko sapiparofasaraw to no nira tonian a patenak hananay a kikakoan to sapacekil to kiwkay a matatood a mikapot to sapiparorolaw a parofasaraw to no tireng to a caciyawan. Itini tona madawdaw a kiwkayan, pakayni nira itini to no tireng to a caciyawan hananay to sapi'olic no nira a mikansiya itini tona kalisawadan. Pinangan to sapicomahadaw to no tireng to a caciyawan itini tona kalisawadan a masasini kasahira no kiwkayan to pi'olic to no nangra. Sa o mihecaan haw, 从小刚才讲 misangtayay haw i, iraay ko 国小 ho, 国小 i kamangay wawa, maolahay a micamol, mikahakelong to mamo ira. Sa, malacafay kami anini. Sa anini o 背心 no niyam 是定做的，为了这个观摩的。 Nanay to sakadofah to no kasasofal yo sanay to haw, itini tona pipa'olican to nara a mikansiya hananay tona kalisawadan. Ira ko padatengan to nara itini a paliwal. Masolot ko kasarahira no niyaro'an tona 文健站 to, ato cima finawlan itini a paliwal a patahekal to kasahira no nalingadan ito, nakamayan aca nara to silosidan ato kakaenen ito. O nakafay niyam 10多年 kako paroma. O kafay o ngangan nira o Alapika. O na pasiwfay kami tayra niyam itini i 农会 a nisiwfay. 我们是比溪里岸文健站，这是我们今年112年的那个长者的作品，然后包括这个，这个都是碎布做的，还有这个也是，然后这个我们今年的作品，就是这是斗宅杆啊，然后就是雕刻。 Nengneng han to ko kasakapakapah no mita haw, liyaliyas hananay to to paniyaro'an. Kasahira no kiwkayan to mitooray to haw, saheto sato o mato'asay to. Itini tona pi'olican hananay a kalisawadan haw, iraay ko kiwkayan pateteng cangra a mitahidang mikerid to kamangay ito. Itini a matatood cangra to radiwan to 'olican. Nanay to kamatini to nakamangay haw, ira to ko pihitatanam to nara to no tireng to a caciyawan yo sanay to kina safaloco'an. Ona ratohan ci Canglah mikawitay to sowal. Tengil haw no mita ko cecay a kapahan to kimadan to nira. Itini tona Posong, Kakacawan, Makerahay hananay a paniyaro'an, ira kona kapah ci Mico. Naya, yaw cingra haw tayniay to itini i Tayhoko ko tayal to no nira. Ira ko patireng to no nira to kosian. Tala'ayaway ko tatirengan to no nira haw malatawkiay to cingra. Tona katala'ayaw falatfat ho no nira haw. Masamaanay hakiya pinangan to no nira haw minokay tayni i paniyaro'an to. Masamaanay hakiya ko pisa'ayaw to nira itini i paniyaro'an ato kasarayra no 'orip nira itini haw. Tengil haw no pa ini ni Mico hananay a kapahan. Nani Makerahay a niyaro', Kakacawan no Posong ci Mico. Matenes to cingra i Taypak a matayal. Itini Taypak i, tadafangcal ko tayal ningra ato 'orip ho ningra. Ikor sato, pacici han ningra, misawad to kafangcalay a 'orip. Patatiko minokay tayni i niyaro' ningra. 我要看，我要选我要的鱼啊，我选那个人家不要的鱼，我要拿来做美食。 我想说看有没有飞鱼，上次拿了20几条，然后那飞卖光了，人家在等，已经付钱了，人家都付完钱，飞还没给人家。哎呦！不剥皮哦。没有什么鱼啊。 这是什么鱼？ 倒钓鱼，鲷鱼，倒钓。这个倒钓是那个刺。可是这个肉质很好吃，很鲜。 那这只是什么？ 水鰹鱼。 为什么你要选这个鱼？ 嘴巴尖尖的啊。 可是为什么你要选这个鱼？ 好的。 早安啊。欸，这个不错呢，伊娜，你从花莲过来吗？ 对啊。 你从花莲过来哦？ 没有，我这边的人。 你跑去花莲买哦？ 那花莲朋友抓的。 啊，你这个怎么卖？ 啊，250。 差不多呢。阿嬷，我要买那个，这个茄轮。对，我要买鹿角啊。啊，为什么有的这样，有的这样？啊，那， 不要掉下来。 你。因为那个阿嬷很爱笑，所以我们去的时候看到阿嬷，就她卖，她种的东西，我就想要买。啊，你可能买一点，你不好意思说不买，这边也要买，那边也要买，干脆全部都要买。那还顺便送保力达，那跟他们聊天。那其实每个阿嬷都很好啊。 来，我们这个要屁股，先大力坐下去，大力坐下去，然后你转个腰，转个腰。 然后我们要下水去拿一下好料。 要去拿什么？ 螃蟹啊。拿那个海草，还有鹅颈藤壶，还有白底蟹，这样。 要去哪里拿？ 那个网子，看网子，整片，太平洋精品百货。我在台北就是开工程公司的小老板。我们在台北的生活应该算还不错啦，大概自己有七八个员工，有一间公司，有办公室，有什么，有自己的房子，自己想要的什么都有了，其实不缺，生活过得还不错，比一般人来讲应该是还中上啦，因为收入也还蛮好的，就是可以整个礼拜都出去玩也没关系，这样那种。 Patiko minokayay ci Mico i, sapiwacikaw cingra to ikoray malalomay tatiihay a demak a misi'ayaw to ko falohayay a 'orip saan. Satapang i, adihay ko pates no 'orip ita. Halafin ito ko miheca i, o 'icel ni Mico pifalicaw to niyaro', saca o niyaro' ko mihimaay to faloco' ni Mico. 我回来台东的时候，本来是，回来台东3个月就当部落的那个理事长，当了3年。因为3年都没有做任何工作，就是专职在理事长这个职务。那3年之后，就想说，欸，看看能够，我要做什么可以让我在这边生存。啊，刚好这3年的机会让我学到很多部落的知识，然后就开始利用这些知道的东西，然后去慢慢发展很多的玩法。 其实他刚返乡回来的时候，就是很有抱负，很有理想，然后他也是很希望能够为部落做些什么。但是通常如果说你在都市，就是有任何的成就，其实你到了部落都要归零。可是呢，有时候我们年轻人会有那种冲劲，就是想要马上去有一个成效，就是成绩出来，所以他就是太快，就是说得很快，但是在部落的耆老老人家，他其实是希望你先蹲下来，那先蹲下来听我们老人家的一些想法，然后再来去进行。可是他是先坐，嘿，对，坐是在前面，然后说听是在后面，所以往往就是受到很多长辈的一些，就是不是说很愉悦，就是很开心的结果，然后让他就是跌到谷里面这样子。对，改选之后，他就没有这个职位了嘛，然后他就一直去思考，后来他就找到了一个工作，就是去做那个独木舟，然后带客人去海边，然后去玩独木舟，然后他从这里找到他的自信，然后我就觉得说，哦，天哪，他跌到谷底之后，他居然可以在短期内再爬上去，这样，因为我觉得他就是汲取教训之后，他却不会因为这样而丧失他的那些斗志，他会觉得说，我从哪里跌倒，就从哪里爬起来。 这个地方是我岳父他们的地，但是我们很执意的说，我们一直找别的地方做租房子什么什么的，我们反而赔更多钱，因为那个地不是我们的。啊，如果地是你的，至少你是我的岳父，你可以借我去用我想要做的事情。再怎么样，你把我赶走，这样东西还在，看得到。本来是整片的甘蔗园啊，然后我们就开始买甘蔗机，榨甘蔗汁，卖甘蔗汁，开始就慢慢慢慢的去整理，花了差不多有快半年时间弄起来，就很像碰到什么事情，然后就在想说要怎么解决，就一个目标是想要把它完成，完成之后我们看我们要怎么做。就是很多困难，但是还是要突破啊，不要怕。如果你碰到困难，你就停下来的话，其实基本上就半途，很像什么都没了。本来是想说50岁再回家，那是因为我们家里发生一些事情，我们才回来的。因为可能就是有一些不好的事情，就不想在台北待着。因为我在台北上班，有时候会没有回家，就是要熬夜去赶工程。那老婆在家里顾小孩，我们那时候生两个小孩。那我一个小朋友就在这个不在，大人不在，然后他去送我的大儿子上学的时候，他放在家里，然后小孩子不小心从楼上掉下来，发生意外了，所以我们就很决定，就开始把所有不好的记忆想要忘掉，就跟他讲说我不想在台北待了，我公司也不要做了，就是因为为了要赚钱，然后造成那么多事发生，干脆我也不想要钱了，我们就全部的一个礼拜就全部回来了。那个过程是很痛苦的啦，然后就在乡下大概会当理事长，也是因为怕太闲，所以赶快去接这个职务的时候，让我自己的心静下来，然后一直帮部落做事，就每天工作，每天工作，然后又去种田，种了好几甲，就没让自己变得更累，然后不要去想那些事情，因为我怕会变成忧郁症。我要活出去，我要走出去，我不能一直停顿，所以开始做很多事情，什么都做，让自己变得很累。回到家就睡觉，第二天早上起来就是做事，就这样弄了3年。3年之后，我发现又慢慢走出来了。我可以讲这件事情，是因为我已经走出来了。如果我不能讲的话，人家讲说我没办法讲。那3年之后，我才开始慢慢看我小孩子的照片，不然我那3年是没办法看的，看到会想要。那个没办法再这样下去。加油！ Kanca o wama ko pafeliay ci Micoan, mahaenay a malaliyasay a 'orip. Nikawrira, mafana' to cingra, samaanen a misi'ayaw, misakahemaw ko faloco' miharateng. O olah aca, o 'edengan pinokayan a lalan koni. 我都会先问我爸跟我妈，我妈他们一定是反对的。我做每件事情，老人家一定是反对的。就算我创业啊，他们也是很认真的跟我说吧，不要做，不要创业，你可以安定的过生活吗？我说我要想要当老板，不要，你要花多少钱啊，什么什么的。我说爸爸，我现在有钱买房子，我可以买房子吗？我爸说你不要买房子，用租的就好了。那我买了房子之后呢，我爸妈比我还要高兴。嘴巴说不要，其实心里面很高兴得要死。我爸我当理事长，我说你怎么会当理事长呢？很反对，反对的反对，一直每天念。可是他们反对之后呢，马上跟我讲说，你来，我教你怎么讲山地话，我教你怎么讲阿美族的话，我教你怎么跟部落的人，老人家讲话。 他在处理事情的时候，他会以就是开玩笑的角度，去让教练们不会有太大的紧张感或压力感。对，所以说教练虽然累，可是我们不会感到疲倦。我印象最深刻是我们每次带团，明柱大哥都会跟着我们一起出去。对，他身为老板，可是他能够一起出去是一个很不得了的事情，因为他要顾这间店，然后又要一起跟我们去上山下海，所以这非常，对。 Ano matira caay, aray han to kiso a lifok to paini iso to malo sasowalen, saka kiso wawa a cicoy, mico, nanay haw kalemed kiso, sa'icelen miso, aray han ako, 愿上帝祝福 tisowanan wawa ako ci Mico, tira caay ko sasowalen ako. 谢谢, aray. Hay, mahaen to kami o wina to mama. 他有这么大的 faloco' nira to mahaenay, mihaen kako, mihaen kako saan cingra. Hay, 我们还是要鼓励他, hay, 就是 mafiloay iso hakiya a 自卫 ko hatiniay a demak han ako, 我做看看 sanay ci Mico. 只要他做得很好，爸爸妈妈就开心了啦。Hatira sa ko faloco' no wina. Hatini sa ko pa'icel ako to wawa ako ci Micoan ato ci Hoymian katafo ako. Hatini aca. 快点来吃啊！哎，快点！Malafito, malafito, aw. 很想要去做那种静态的，可能年纪到了，可能想要在山上弄一些原始林的环境，然后做个平台，让人家在那边坐着，然后闭着眼睛听一下森林的声音啊，然后看着海这样，那种很安静、很安静这样，就不要做那种很嘈杂的。 走的时候记得说爱我。哎，右边的，爱我，站起来。说爱我，说爱我，难道你不再爱我？我的泪滴下来，你从来。 你有什么感谢的话想跟爸爸妈妈说？ 我很谢谢我的爸爸妈妈。我很爱他们，请他们不要担心我。我的儿子，有一天爸爸会去找你，等我。但是要祝福我们家人能够平平安安的。 Nanay haw kini, malacecay aca itini tona paratohan to kita a miki'araw. Ira kona mikadkadan to itini pasawalian hananay, 2024 no mihecaan. Ira ko pisalamaan hananay to kapatini. Ona 东部海岸国家风景区管理处. Itini tona pihalhalan to nira haw, ira ko pitahidang to nira a malisawot itini to lawcan. Ira ko pitahidang to no nira tona pilafinan, pipasilsilan to tonian a patiyaman, ato o paniyaro'an hananay pidefongan to no miso itini. Nanay itini tona pasawalian to nira haw ira ko katatokelek nara yo sanay. Onian ko sakarahekal Ker no lafang itini to pisalama nira i paniyaro'an. Ona 东管处, ira ko pitahidang no ningra tona 海派旅游 hananay kasasini to kadkadan. Itini tona tadamaan a patalahekalan to nira haw, 224 no namihecaan hananay itini pasawalian to pisalamaan. Ona 海派玩家 hananay no nira to sapidefong a micengaw no miso. Matiya itini lotolotokan hananay a paniyaro'an, ona Bonong hananay to pinangan to sapicengaw itini i lotolotokan. Itini tona Fakong hananay a paniyaro'an, pinangan no mita misaPangcahay, misa'amisay hananay to sapicengaw no miso. Itini haca tona Cawi' a paniyaro'an, tona Tarawadawan no nira to Cepo'an hananay to sapicengaw no miso. Kasahira limaay tona paniyaro'an hananay to kadofahay a falatfatan to pisalamaan. 我们猫空部落所推的这个游程非常的一个多元，简单的介绍，就是把我们部落的日常分享给大家。我们在这个海派一列的这个联盟里面，推出了我们很平常的秀姑峦溪生活体验，让大家去感受来到秀姑峦溪阿美族的部落怎么样玩，怎么样子去觅食。 Nano cilacila ano ona 东管处 haw, iraay to ko picomahad to no nira itini i pasawalian hananay to pinangan to pitapalan to kasasini to sarangawan hananay to pisalamaan. Na itini 244 a mihecaan to piteka a patireng nira, 东海岸部落观光产业联盟 hananay nai tiya. Tokitoki sanay to sapicomahad to nira to pakayniay to i sapisalama. Mangalefay aca itini tona 220 a mihecaan, ira ko patalahekelan to no nira tona Hire 海派过生活 sanay to a riyadan. Itini i pasawalian haw tosa tadamaanay nira a patalahekelan to komodan. Roma sato, ira ko patonekan to nira tona 海派联盟 hananay to kasakapot to niyan. Itini kasahira nona pariyaran to niyan haw, iraay katatokelek to nangra to sapidefong no miso to pisalamaan. Nanay itini kasahira to rakatan no miso haw, a micengaw tona itiniay i kemodan no paniyaro'an hananay a nakiharan. 今天为什么特别办这样子的一个海派玩家这样的旅宿相关业者的一个招募的一个活动？其实就希望把这个部落观光这样子的一个游程跟商品呢，可以扩大这个合作的一个机会。然后，所以说一直希望说有在地的一些其他的一些观光业者伙伴可以一起来加入，然后把我们的部落的游程变得更加的丰富，更加的精致。 Itini to pitahidang to no nira to mamatayal to niyan haw, ira ko pateteng to nira itini pasawalian to sakacitodong no miso to sapatakos hananay to sapawacay. Ona 东管处 anini a mihecaan, iraay kasasiini nira itini tona Paterongan, i Fakong, ato i Kiwit, polong tahiniay i enem kasahira no paniyaro'an a matatokelek. Iraay to ko pitomadaw to no nira a misahapinang. Tahiniay to i 16ay kona citodongay tona sapatakos hananay to niyan a malayap nira to pawacay. A citodong to satadamaanay nona mipatakosay hananay a pinangan. 我们的导览就是说，我刚才在讲说，以部落的特色，因为只有你最了解你部落的文化，对。 Pinangan tona 224 no mihecaan hananay tona 海派玩家 hananay a kasarayaray. To sapicengaw to no miso tona niyan haw, ira ko patalahekelan to no nira. To sakacitodong no mikapotay to niyan a mipo'elac to kasahira no paniyaro'an hananay a pisalamaan ito. Roma sato, ona 东管处 ira aca ko pitahidang to no nira, ano cima cifaloco'ay hananay to sakatayalan to niyan a pisalamaan haw, a matatoor itini tona pasawalian hananay, paini to kasahira no pisalamaan itini paniyaro'an. Ona ratohan ci Canglah mikawicay to sowal. Ano sapicengaw haw kiso to pisalamaan tona niyan haw, tadada, Tatayraw kita itini i tona sofal no mita o dengan a caay itini pasawalian hananay tona kohi. Itini pasawalian haw, iraay kona misakafay hananay a yofayofan. Nanay haw kini ira ko pitanam to no miso to tadamaanay a kafay itini yo sanay to haw. Nai cila haw, ira ko patalahekalan to nira itini i madawdaw to pitangtang a miceroh no miso to kafay hananay a fedekan itini a malalifet. Nanay pakayni itini tona kalalifet to nian haw, to sapatenak itini pasawalian to tadamaanay a kohi a somahadan. Pinangan itini pasawalian haw, iraay ko pitangtang to kohi hananay to nian a kacacafian no nara. Masolot tahiniay i 24 no mikapotay a malalifet. Tona kalalifet nara haw, pakaynien nara to 挑战赛 hananay a kasasini nara. O maritosay ta citodong to ikoran to kasarayray to lifetan. Ona misi'ayaway to kalalifet to nian haw, toor han to no tireng to a pinangan to sapisinanot to tatayalen to pitaktak to nian to kohi, to piceroh to fadetay, to sapihemhem aca. Nanay tona cerohan to nian haw, o safangcalay 'inipen kona kohi yo sanay to. Paikor tona lifetan to nian haw, ona itiniay i 成功商水餐饮科 hananay a mitiliday ko citodongay tona 冠军 hananay a toperan. 晋级的话就很开心啊，因为一开始以为很难。 那你在冲有没有自己的方法把那个咖啡冲好？ 就是先冲，然后泡粉，大概20秒，然后到30秒的时候开始倒胶，大概200CC的时候停一下。 我们按照它当时所冲出来的，第一个就是滑顺度，第二个它的body，第三个它的圆润度来做评分。 Pinangan itini i madawdaw hananay tona 东海岸手工冲煮技艺咖啡交流赛 hananay a kacacafi to nian. Anini a mihecaan haw tahiniay to i sakatolo no nira to kasarayaray to kamatini. Ona mikapotay to nian haw, caka deng aca o itiniay to i paniyaro'an hananay a finawlan. Ato citodongay to paliwalay hananay a cima. Mangalefay aca, ona mitiliday ho a kamangay to nian haw, iraay ko pikapot to no nira tona kalalifet. Ona citodongay mikomoday haw, onian o 东海岸原住民咖啡产业协会 hananay a yofayofan. Nanay pakayni itini tona kalalifet to nian haw, to sapicomahad itini pasawalian hananay to pinangan to kafay hananay a lingadayan yo sanay to ko patosokan. Sapitanaman kako maanen micong to kaso'ay a kafe. Latek manga'ay mitayra i kafe ti mipadang matayal. 我们被设定为北台东，所以我们根本在台湾的豆里面，目前是一个处女地，没有人发现的一个处女地。 然后我们的种植又是在林下减碳无碳的方式来种植，所以现在我们办第三届的比赛，是说让大家知道我们有这样的规格，也让我们的豆农能够明白，怎么种植才是对的。 Ano po'elacen kona mikomoday to nian a yofayofan, iraay ko sowalan to no nira. Itini pasawalian tona pinaloma to kohi hananay haw. Anini iraay kona pinaloma nira to 阿拉比卡、铁皮卡 ato ona 艺妓 hananay. Onian to ona 阿拉比卡 ko sa'adihayay a pinalomaan. To kamatini itini pasawalian tona pariyaran, ato iraay aca kona 'alos itini to parapatan to no nira haw. Nengneng han sa katadamaan no cidalan itini. Onian ko sakacipinang to no mita itini tona kanatal no mita haw to satadamaanay a kohian. Ona ratohan ci Canglah mikawicay to sowal. Anini a romi'ad, sadihko, sadihko sato kita. Nikawrira ano dafak sato, 19 a romi'adan haw, satata'as sato ko lifes. Nengneng itiya haw, sasinaw, sasinaw sato. Tokitok saan tayni i tinomaan, 22 no romi'adan. Itini pasa'amis to i pasawali to haw, nengneng han sasinaw sato. I roma a sofalan to niyan haw, ira to to dafak to dadaya ko sinaw to nira. Itini pasa'amis pasawali to niyan haw, so'emet sato. Ira kasacena' no nira to 'oraran. To romi'ad to dadaya masasiroma ko romi'adan to no mita. Pina'on to tatirengan ato mato'asay to no mita to kasiriko' no nira. Patatotongen to sakadihko to niyan. Hay to salikaka, nanay haw kini ira ko pikapot no miso to YouTube, Facebook hananay a calayan. Itini haw ira ko paini no niyam to ratohan, itini kasafana' no miso to kasahira no ratohan. Ano masamaan ko pinengneng to no miso haw, nanay haw kini iraan palongoc no miso i tamiyanan to pinangan to sakafana' to no niyam. Patingwa han to kami itini haw, 0800-581-600, 0800-581-600. Aray han ako kalacecay no faloco'an to no mita a miki'araw to paini to no niyam. Nanay haw kini, itini kita haw fangcal ko romi'adan no mita. Aray han ako kamo salikaka.